Rituko ria rero chigosori ao nchienekigwa korwa ase ensemo eri ya Ibeno ase egetii kia Nyantrago Green Stadium abwo ase omo-MC bwe chinsebe echio ariganie Boxing Day Special korende egati yaria yande nkoariganetie nkorwa ase ensemo ya handball. Erieta riane Victor Sultan Noibo bang'itwe echake korwa ase egetii gia Sameta abwo ase chitimu ikomi na inye chi'omopira o handball rituko ria rero Chiesokia erio kwegokeria rituko eria Boxing Day ase okogosoria etournament eyemo yariganigwa noyo kabeire omogosoria bw'egosoria eyio ya handball ase ense ase rituko erio ria rero. Chitimu echio korwa chi ase chisukuru chie chisokondari naboigo ebirabu nigo chiegokeria egosoria eyio na gosaba ababwatani ao okoeneki ng'a nkwarigania bare chitournament buna echio koeneki ng'a chisukuru naboigo chitimu chi'omopira oyio Chianyarire koba chikogenderigwa. Geoffrey James Biyogo nomokocha bwe chitimu korwa ase chisukuru ye secondary ya Ndonyo. Okay, Samuel Tankorogo Geoffrey James Miyogo, ninche coach ya Ndonyo Mixed Secondary School. Eh, narenta chitimu ibere iga, etimu ya abamura ya handball na eya abaiseke ya handball. Eh, tournament iga iga ere ya Sameta and they have a sponsor who was a togotebirie orenge player, okabeire player. Bono agachaka last year agateba tiga orente aba at least chitimu chia chesage because he was a handball player naende ndoche ng'a esecond edition eye mbuya egendererete. Organisation yabo nengiya ere naende chitimu ne chinyinge chire ekiagera buna echia abamura chitimu chire ekianda, chia abaiseke chitimu ang'e inye which is a good show. Ase amarieta ange korokwa Vivian Nyaberi, korwa ase etimu ya Kasa Academy, egotoka Gesure. Twachesire na egame narorire ng'a egame mbuya yarenge twachesa na Ndunya Girls, yeah this was a pity challenge lakini rende twatemire, ase egento eke nkoiraneria ase eorganizer ye ya organisetie etournament eye tokoiraneria ng'a mbuya mono, ase ayio onsi atokorere so that to encourage our young youths through universities, colleges and secondary schools. Sana sana abana nareta they are young. Bagainire experience goetera aya barorire agenderete iga iga ase efield.